namba ibe batamindo batyo kwana bali gore chikulechi akene nkelinga ntubati presentation lakini nende ngakeke goika wikana ntotene farm tonyoro murai mbema ndakda sokoriko kana sina kwate gasiengia ande ba ni mato ngenta to kolega gasiengia bado kina ndaka mande to ya twani namba ibere ila tete anda mintoiga chikulechi batogori yo monto ora traise word ekiongozi to chakulia tutaitobe kama na mange ngosena kina kiabeta yaya ni mate to tsikura njena mashimo osira tena to nyore obeta namba yama abana beta namba ibere kana namba isatu akabanta baro chibo siga jindo chinga manchori moro ja to mindo bayo namba sere okamba butambi tigato tikamagana mange amagana siasa ngakia NJK ekyama kyane kona ODM ngoiketenga kyeto karegas ana oyogo kwana samarieta gakoro kuno munyagetari Boniface Kekusu munyagetari olio chanda nasi ngomiro kali nindoche biya sana senge ncho mwalimu ito torokonyete sana mwalimu ito James Ongera charo nero tokonya ali skuru actually eresi ye bwate chi alumina chi amasosa isato igo moko mwakera abantu baminto asegase yuengi atokorerete omwalimu osese ni umono kabisa ande toko saba bono to advice buyaiga elindo to sire iga kabisa iga chi alumina no chiroto ikaransi amo buyaiga elinde to bwate tisemchire watu egereti eskurutaria to ate go are go to te ni to abara iba mambi tekieti maminere omwalimu to bwati sito no to na Edwinia na Chris elinde to sikia wodi yetu ya nyama ya motu jeslogan yane yesa to tangane mo wancha abantu baminto yesa tangane familia ye onya mwanchire mo ko imo kyoko boko igore ga yesa tangane familia yesa tangane mbiamono sana maite una munyagetari ta ko beta sindani atabegetirio ko nanga ine abantu baminto jengo sabenga kiegego ika Diogo esindani nimbwate mbete wodi yetu ya nyamaya elinda tonyora magendero biamono sana na ade to sai bisiero siwa sobwa ngomono elinda abantu banyamaya banyamanya representation ya se county assembly ya nyamira biamono sana kotiganero ngoria ipole tindo mojo gorgo jaga anje mogo nte ipole yento gia kabere ndugo ya ne marube ga na soma omagana bwa mamo mintoga Maiwa ndonsi sakwana na tenete siasa ndonsi. Ero timbuka tinguru kyo kwana siasa pi. Timbuka tika kinguru kyo kwana siasa pi. Enta abantu abana ba minto da batigire neke unge kemo. Wajiga soma. Matayo isane kemo kia kane. Obo MC wanyamaya na kinati garira nyuma no mwalimu no yo minto rabani ntwa mina netenya meni kidogo lakini mwaroche buna mangana chiete. Iwalende nchini kana teneta se chama ya UDA na tigambata ya abantu baminto abantu bakwanira nende mbaje lakini ndende manya original ID ne photocopy ngigega lyokwenda service original wasene photocopy igolende manya omonto ore original ase UDA ne royo nende una moiwa oyo minto sio akwana igolende nakingo batebana yewe ikenga keyo mombo atie kwa mwana nende tiganga kiroyo minto duke